Prezidente Repúblika husu ba governu atu kontinua fó apoiu ba eis-titulár sira ne'ebé antes ne'e sai benefisiáriu ba pensaun vitalísia. Ba jornalista sira, Prezidente Repúblika José Ramos Horta apresia desizaun Tribunál Rekursu nian ne'ebé deklara ona konstitusionalidade ba revogasaun lei pensaun mensál vitalísia, hodi hatán pedidu fiskalizasaun abstrata susesiva ne'ebé halo husi eis-deputadu no membru governu sira hamutuk na'in 30, liuhusi Provedoria Direitus Umanus no Justisa. Maibé Ramos Horta husu ba governu atu fó apoiu nafatin ba eis-titulár sira ne'ebé mai husi ai-laran, tanba sira fó vida tomak ba libertasaun rai ninian, no mós iha era ukun-an sira kontinua kontribui ba dezenvolvimentu nasaun. Ita respeita desizaun ne'ebé Parlamentu halo unanimidade i konfirmadu hosi Tribunál Rekursu. Maibé, ha'u hatete dala ida tan, ha'u ko'alia tiha ona maun boot Primeiru-Ministru, wainhira lei ne'e promulga, ha'u hasoru malu, hatete favór haree mekanizmu ruma para kontinua fó apoiu ba eis-titulár sira tanba i ema barak sira-nia vida tomak be luta ba rai ida-ne'e. Iha rai-laran ou iha liur. I servisu 20 e tal anos iha Timor independente. Mas antes ne'e, servisu tiha ona uluk, servisu tinha 24 anos, la manán doit metan ida. Derrepente, priviléjiu, pensaun ka vitalísiu sira-ne'e monu hotu, sai hotu. Ne'e kau problema ba barak, ha'u hatene. Tanba balun ha'u rasik ajuda. Daudaun, tanba sira-nia oan sira iha eskola. Iha ne'ebé, derrepente, oan la iha selu. Ha'u ajuda. Tanba agora desizaun sai tiha ona Tribunál Rekursu, ha'u hanoin fó ona dalan para governu estuda didi'ak, para hetan mekanizmu seluk ho justisa, ajuda eis-titulár balun. Sira ne'ebé servisu duni tinan naruk. La'ós sira be 5 anos de'it pensaun vitalísia. Ne'e mak sala. Mas sira be 20 e tal anos servisu ne'e oioin, tenke haree ida-ne'e. Ne'e mós justisa. Kona-ba mekanizmu apoiu, Ramos Horta afirma, governu presiza aprova dekretu-lei ruma hodi fó pagamentu pensaun únika ba eis-titulár sira. Governu mak tenke halo desizaun ida, liuhusi Konsellu Ministrus, liuhosi dekretu-lei ka liuhosi Parlamentu, ne'ebé rekoñese ema sira ne'ebé iha vida polítika, tempu luta i tempu independénsia, servisu 15, 20, 30 anos tiha ona ba Estadu, ba nasaun ne'e. Bele halo hanesan pagamentu úniku ida, hanesan pensaun úniku ida, ne'e entrega mak ne'e ona, ne'e nia bele halo jestaun ba moris ba oin. Tanba governu tau osan boot ba veteranu sira. Osan boot loos tinan sira-nia laran ne'e. Ha'u la hatene agora hira, maibé konta 2008, 2009 to'o 2021 de'it, liu tiha 1 bilhão de dólares ke transfere ba veteranu sira. Tanba sá mak la haree osan ruma ba eis-titulár sira? Eis-titulár la'ós de'it be prezidente, primeiru-ministru, ka sira. Ba sira seluk ne'ebé servisu iha partidu nia laran, liuliu partidu hanesan Fretilin, ke 50 anos ona. I barak iha Fretilin, iha rai-laran, iha liur. Tinan sira-nia laran ne'e mak ne'e sira servisu ba partidu. I partidu kontribui ba rai ne'e independente. I labele husik ema sira-ne'e namlele, tabele, portantu, ne'e kestaun umanu i kestaun polítiku. Fanoin fali katak iha loron 25 fulan Setembru tinan 2025, Parlamentu Nasionál aprova unanimidade projetu lei númeru 11/6/3A, kona-ba revogasaun pensaun mensál vitalísia ba deputadu no eis-titulár órgaun soberania no providénsia sira seluk ho votu a favór 61, kontra 0, no abstensaun 0, hafoin hetan presaun husi estudante universitáriu Timor-Leste. No iha loron 29 fulan Setembru tinan kotuk, Prezidente Repúblika promulga ona revogasaun lei pensaun mensál vitalísia ne'e, maibé benefisiáriu sira hanesan eis-deputadu no membru governu sira hamutuk na'in 30 halo pedidu fiskalizasaun abstrata susesiva ba Tribunál Rekursu, liuhusi Provedoria Direitus Umanus no Justisa, atu deklara inkonstitusionalidade ba revogasaun lei ne'e. Agostinho da Costa, GMN.